Malo sam si popio. Malo vidim, da. Reci, navijaš za koji klub, Mladost? Okej. Željezničar. A zašto nosiš ovu majicu onda ovih vuhova na... To šta? Ajde ti armiraj malo. Dobro, evo ništa. Sad ćemo samo onda tebi još kolega i ja. Šalje vam pustu krtička. Otpijat ćemo vam jednu pjesmu, može? Može. O, Zeki, kako se Zeko trči i... Trči Zeko. I, znači na 1, 2, 3. Može, 1, 2, 3. Ne, nego ja kažem 1, 2, 3, onda krećem. Jeste ja onda kažem da ti? Ništa, ti samo kreneš sad. 1, 2, 3. 3. A, B, Z. Ne, Medo Zeko je na majici, Zeko trči. Evo ga, Zeko je na podu. Zašto si bacio Zeku? Ovog Medu? Pa ne. Ajmo. Hop! Ide! Ajde, ništa, na 1, 2, 3, može? Ajde, na 1, 2, 3. Ajde. Hop! Ništa, reanimacija. Reanimacija. Jedan, dva, tri. Bolje mi je, sad sam kao novi. Skok sa zgrade, jumping jack flash. Znači, pjesma se zove Medvešćak. Može. Juri Zeko Medvešćak. Juri Zeko Medvešćak, ija, oj. Tema igre protiv Salzburga, ija, oj. Kristan brani sve, brani, niko ne može da to. Ja sam mali medvedić i navijam Medvešćak. Hoj la, bit ćemo mi prvi. Kad Klagenfurt go home, you're not good. We are the best, we win. Znojmo, we win everybody and we win. Oh yeah. Medvešćak. Pa, i doviđenja. Ajde onda, doviđenja, pa se vidimo. Bok. Bok, iće.